Diyar hóbor óilde Mongdómmare ARSA ye pablik dóri loi giyé buli hoi Mogor midiya ókkole boyan dedde. Iínotta Rohingyar torfóttun ektivizim gorédde, ítarar bodnami ókkol gorédde, iínotta Butidongommare Rohingya ókkolore zulum gorédde gorér militari ókkolo Mog bagittún táiye goi de iínor babote armi ómmare militari ye hámla ókkol gorédde iínotta Rohingya ókkolor mamela hóraf óiye de duniyar saport homi zargói buli hoi hoódde iínotta Iran edde Amerikar dormiyani lorai ókkol soledde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátommare ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun pablik ókkolore zulum gora ziín beci hótara gorí félaiye, kintu ziín Rohingya koumor hefazotolla átiyar dóijje de, ítarare hámla goittí dhoora, kintu tarár bodnam goríbolla háre mikkáttun tarár lobi tim ókkol asé de, iínore niyalai diyé, din bodin dhoilla bodhoilla propaganda ókkol tarár hélaf bair gorér duniyar saport faibolla, ar tará zulum háiye de hían Rohingya ókkol zulum goróiya de yíanore sabut goríbolla buliyóre kucíc gorér. Ehá Mog bagir ziín midiya asé, ítarar torfóttun hoódde Julai macór 17 tarikká fañs zon foijjonto pablik ziínore Rohingyar átiyar dóijje de Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé de, ítarar torfóttun hámla ókkol goijjé, ar héttun ekzon guli háiyore, guli háiye de íba dóra háiye, ar un táiye goi endilla hoiyore leké. Ar hoódde Mongdur uttore Onto PNP diyan niki fara asé, yíanottún Bodulla diyan bazar asé, yíanor uzu cisbis ókkol kinibolla zadde héçe tin zon foijjonto átiyar dóijje de membor ókkolor torfóttun zoñlottú luwaiyóre hámla goijjé, héçe hámla goronor zoriya ekzon zibá Onto Pe fara asé, yíanor uggúa Mog Thwe Mong hoóde híte 40 bosór, hítar théngor máre guli foijjé, baade hítare dóri faijjé, ar sair zon baki asé de ítara dáiye goi endilla hoiyóre hoiyé. Ar zibá niki Thwe Mong asé, ítattún thiañ, 5 lak thiañ, Bangla thiañ, tarár torfóttun mager, nozor dóite gile mari félaibo, noóile eri dibo, thiañ dile endilla hoiyóre Mogor zibá niki Border News Agency asé, íba mare lekédde yíanore dahá zar. Ar ódode ziín Mogor midiya ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla torika loiyóre propaganda gorédde, iínore dahá zar. Zibá Kanadattún Aung Tin asé, ibáye sóiyoré abas tulé de iínore tarár roke roke fore de yíanolla íbare ARSA-re saport goróiya endilla hoi bazai di dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorér. Fúañti fúañti Mog bagiye ziín militari kaunsilor membor ókkol dóijje, iínore kessú kessú thaimor máre kessú kessú sur goríyore dárgoi endilla. Butidong toónor Ting Tong ziyán niki fara asé, yíanor máre asé de ziyán Mog bagir gáñthir ziyólhana asé, yíanor máre militari kaunsil membor 12 zon foijjonto Julai macór 20 tarikká házinna ziyólottún dáiye goi, dáiyore doriyar uzu, naf doriyar uzu aiyóre endilla Bangladecór héçake faraibólla buliyóre kucíc goijjé, éttun 10 zon dóri felaiyé Mog bagiye, baki dui zon Bangladecór héçake faraiyé endilla hoiyóre Mongdur hóbor mutabek zana giyé, kintu bútorgúa Bangladecór hóbor mutabek 21 tarikká militari kaunsil membor tin zon, éçe bútore ekzon militari membor ar dui zon nezazong, ítara tiní zonore Bangladecór ziín BGB ókkol asé, ítarar torfóttun ziyán niki Naiththong fara eriya asé, yíanottún dóri felaiyé, dóriyóre ehón Teknafor Model Police Stationor máre gosái diyé, tarár hélaf bekanuni goillé de yíanolla sáik gorír ar kes kúille hoódde yiánoré zana giyé tará tiní zonor nam, ekzonor nam Tungdi The, 38 bosór, íba óilde military, baade Chao Naing, 35 bosór, arekzon Tenzo, 33 bosór, ítara ekzon Yengungor ar duizon Mongdur buli hoiyóre Bangladecór hóboror máre leikké dé dahá giyé. Ehá héçiyar hóbor mutabek saá dóite gilé 12 zon dáiye dé héttún háñt zon foijjonto Mongdor máre Mog bagiye dóijje, dóriyóre Manglaji ziyán fara asé yiánor alor mukór bangha asé dé yiánor máre dóriyóre doromoro bañdí át bára bañdíyóre becá-becí mara dóra gorédde, híinot guzoredde, endilla abas ókkol farailla ókkole fúner buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar endilla ziín Mog bagi ókkol asé, iínor zoriya duizon zettót máre dóri nofaré, Bangladecór eçe nofará, ítara bicí hóraf goríyoré tuár, ar zailla ókkol asé dé ítararé zalot nozaibólla, hálot máre mas saitó nozaibólla, gudam máre mas saitó nozaibólla, ar security mozbut gorí diyé, endilla ói Mog bagir torfóttun becá-becí zuro suror sáte tuár hoódde yiánoré yó Mongduttún hóbor mutabek zana giyé. Ehá ziín Mog bagi ókkol asé, ítara lobby team zeén asé, ítara uddún noiya noiya propagandar film ókkol banadde yiánoré dahá za. Ehá zibá yar age NLD party máre accíl dé parliament member Aung Tin zibá niki asé, ehón toó ittá Canada máre táki, ibá hás gorí Mogor media ókkole lekédde Bangali, Ruáinga nam diyóre ziín Bangali ókkol asé, ítara dá Mog zatir dormiyani máre fózzat foida gorí dibólla buliyóre hás gorí Facebook page ókkolor máre lekáleki gorédde Aung Tin hoóde ibáye zatiyoti dórmore muúntu di fózzat foida goríbolla kucíc gorédde yiánolla beca diyaye weapon gorá bari giyé goi endilla hoói Mogor media ziín asé ítara lekér. Foóila taráttun Mog zati ziín asé ítara Ruáinga ókkolóre lagedde óite gilé Ruáinga hoó, ar zorurot nolagedde óite gilé kúen Bangali buli hoiyóre estemal gorédde dahá za. Ehá tará aró hoódde, añára milmilat goríyoré, beggúne mili zuliyóre Arkanor zominoré tulí zai, mozbut gorí táki, beggúne citizen ókkol endilla hoór, ar dhákottún tará Bangali, kúen Bangali, Ruami khen Bangali lumiyo endilla hoiyóre Ruáinga ókkolóre estemal gorér, ar ítara hoódde Aung Tin tará ziín activist scholar ítara Ruáingar átiyar dóijje dé ARSA, ARA, RSO, RIM ziín niki asé, ítarar loi miliyóre Arkanor zominoré kobza goríbolla ítara Facebookor máre lekér, endilla hoiyóre lekér. Kintu ziínor nam dórer Moge, ítara Ruáingar átiyar dóijje dé iínoré fúra diyaiyó nofaré, ar hítara sóiyi ekkán goittó sailé iínoré yó borbad dibolla kucíc goré, ar hítara Ruáingar átiyar dóijje dé iínoré hótom goríbolla dhoilla bodhoilla kucíc ókkol, oinno organization ókkolóre Facebook message ókkol, dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal gorér, ar lobby team ókkol hire goríleyó ítara ódode activism goríyoré ítara faida gorédde yiánor dá bordac gorí nofaré. Ehá ítara social media máre fózzat foida goríbolla buliyóre kucíc gorédde endilla hoói noiya torika ókkol estemal gorí kanun bebostar uore Ruáinga koumoré bodnam goríbolla buliyóre kucíc gorér. Ar Aung Tin hoóde íte Ruáingar ami khen Bangali zati ziín asé, ítara dá Mog zatir dormiyani máre dórmo dá ziín zatiyotir fózzat ókkol foida goríbolla ar dórmor naforoti hotá ókkol hoóiyoré fózzat baráibolla buliyóre oinor máre tel dhálibolla kucíc gorédde, iínoré bon gorónnan zoruri endilla hoói Mogor media ókkol hás gorí ziín Mog bagir átor nise ham gorédde asé, ítarar torfóttun article ókkol dhoilla bodhoilla torika loiyóre lekédde yíanoré daházar ar ítara endilla héçe spic ókkol hoiyóre Arkanor zominoré kobza gorí faribó né, kamiyab óibo né, endilla hoi duniyar muúntu honódilla propaganda gorí fet faledde yíanoré yó daházar. Abar military council e ar dhákottún ziín military council ottú lofélai de zaga ókkol asé, iínor mari filin loiyóre ehónor thaimor mari beca beci hamla ókkol gorér. Endilla Arkanor Miyaú townor Chaucheda Chausi biyan ziín fara asé, iínor dháki goto hailla dinor duijja 2 bazi jet filin háñttan aiyóre 100 foijjonto bom maijjé, ziínor mari beca beci Mog bagi moijjé, zohóm óiye, ar endilla pablik or nuksan óiye, ziín Mog bagi asé ítara pablik nuksan óiye de iínor awasore tulé. Ar héndilla hámla goijjé de héçe háñttan jet filinge ancto bar foijjonto hámla goijjé, bari bari ai hámla gorí zagói. Ehadin hámla ókkol goijjé, bom ókkol fúitte, han fúçe fan endilla fúitte hoódde, yíanoré zana giyé. Ar ódode goto hailla foóru e dui dinor bútore Arkanor tinnán foijjonto townor mari bom maronor zoriya fañs zon moijjé, 26 zon zohóm óiye buli hoi Mog bagir torfóttun elan gorér. Ziyán Mai-i, Tendui, Unajuén ziín asé, iínor mari military council or torfóttun hámla goronor zoriya pablik fañs zon moijjé, éçe bútore tuwor tin zon, kulahale 26 zon zohóm óiye buli hoi Mog bagir torfóttun elan goijjé de iínoré zana giyé. Eha Tongu townor Mai-i town ziyán niki asé, yíanor dui lombor odda tin lombor iye kuwar mari dinor duijja 11 bazi military r jet filin ziín asé, iíne aiyóre 300 pounola bom tinnúa foijjonto maijjé, éçe bútore fañs zon pablik moijjé, ar uggúa tuwor moijjé gura fuain, héndilla 22 zon foijjonto zohóm óiye, héndilla hoi Mog bagi or. Eha, héndilla óile Mog bagir membar ókkolor gáñthi maijjé de hísabe hodún moijjé yían hoi no fari. Kiyólla ítara ziín niki maijjé, iín target sai saiyóre maijjé de yíanoré daházar. Fúañti fúañti ekkán Christianor church ó ar manúic táke de héndilla Korean foijjonto gór nuksan óiye buli hoi Mog bagir elan namar mari daházar. Ódode fúañti fúañti ódode din íbar mari azinna 4 baze 6 minit or mari baade 4 baze 24 minit foijjonto Tendue ziyán niki town asé, yíanor mari military r torfóttun jet filin loi fañs bar foijjonto aiyóre bom ókkol dhaille, ar héndilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loiyóre hámla ókkol goijjé de héçe pablik sair zon moijjé ar gór ókkol kessú nuksani óiye. Baade ódode házinna 4 bazi ziyán Bunajueng asé ar Thopong ziyán niki fara asé, baade Yepauchong Kosong ziín niki asé, iínor mari 300 pounola bom duwá maijjé buli hoi Mog bagir torfóttun elan goijjé, yíanor mari duwá tuwor ar uggúa pablik zohóm óiye buli hoi Mog bagir torfóttun hoiyé. Mog bagir kutta ókkol hodún moijjé yían hoi no fare buli hoiyóre héndilla pablike hoór, kintu Mog bagi ekzonótta moijjé de yíanor riport ore Mog bagir torfóttun aijjó midiyar mari hoódde dahá no zar. Ar Mog bagiye aró sual gorí aiyé de 100 dinor bútore military council loiyóre zibá peace process or plan asé, dialogue goríbolla ibár mari cámil ói aizogói buli hoi military r torfóttun dawot dedde héndilla thaimor mari óttun filin loi hámla ókkol gorónor maániyottún añára ekka no buzír, yián ekkán sual gorí sair endilla hoi Mog bagir torfóttun juab dedde, yiánor yó dahá zar. Fúañti fúañti Mog bagir midiya ókkole hás goríyoré Rohingya koumor mamela loiyóre ulda fulda goríyoré gorí endilla faida hásil goríbolla kucíc ókkol gorédde dahá zar. Ehá Bangladecót ziín Rohingya ókkol sára loiyé, iínor halot din bodin becá beci hóraf ói zargói. Din bodin Rohingya ókkolor halot hóraf ói zargói de thaimot mari duniyar nozoriya, duniyar saport lagatar aró homi zargói endilla ói Bangladecót mari Rohingya refuji kemor zimmadar, traibal RCr zimmadar Mizanur Rahman hoóde ibár torfottún midiyaré hoódde dahá za. BNPr hókumot uçónor baade ziín hána finar modot asé, iínor uore ekkán larái sole fán solér, becá becí musibotor hálotor yó dahá zar. Ehá Rohingyar mamela de toó bari zargói de endilla hálotot mari duniya thíyar ziín niki nozoriya asé, iín Arob dec ókkolor fozzator mari az goríyoré goli giyé goi. Ar ziín niki Yukreinor dá Raciyar laráiyor dá ziín Arob decór larái ókkol asé, iínor mari nozor goli giyé goi. Ehón Koksbazar elakar mari asé de Rohingya ókkolor hálot becá becí hóraf ói zargói de, iínor mari modot ókkol homi zargói. Ar héndilla bosóror mari 2 lak foijjonto, yiántu 2 bosóror mari 2 lak foijjonto Rohingya Bangladecór mari góille gái, yar uottú bosóre 30 házaror uore foijjonto Rohingya ókkol, fuain ókkol ór, ehón yar age yó 12 lak foijjonto héndilla accíl. Iínoré modot gorónor mari Bangladecólla ekkán dhoóñr fuza ói zargói. Dinor mari Rohingya 50 zonottún 60 zon foijjonto héndilla háftar mari golér gái, héndilla din bodin listor mari no aiyé diyó becá becí asé. Julai macór 14 tarikottú dá 4 tarikor dormiyanir mari héndilla Rohingya ókkol haindá báñgiyoré, tuánor zoriya, faní bec ónor zoriya, 15 zon moiddé 22 zon zohóm óiye, 13 házar foijjonto Rohingya lariyoré oinno mikká zaga diya foijjé, kula hale 53 házar foijjonto Rohingya e zor boiyaror tuánor héndilla nuksanir mari fori giyé goi, endilla hoiyóre yó Mizanur Rahmanor torfottún hoódde yíanoré yó zana giyé. Iín óilde Rohingya koumor hóbor. Ehadin Amerika dá Iranor dormiyanir mari aijja 11 dinor rait dibar larái lagatar solér. Iínor mari Amerikar ziín militari ókkol asé, iín Iranor hámlar zoriya 16 zon moijjé, ekzon azi giyé goi, 400 zohóm óiye buli hoi Amerikar uggúa senetaror torfottún Twitteror mari lekér, aró hoódde iín moijjé dé, dáñijje dé, zohóm óiye dé, bos Israilor zoriya endilla hoi lekédde dahá zar. Ar endilla Amerikar fous ókkol zeto moribó, eto ekzon moille 10 zon Iranor fous maribó, endilla hoi Donald Trumpor torfottún dómki der. Aró híte hoódde Amerikaye tibilor mari no aiyé dé, Irane tibilor mari aibólla dór forár, kintu añára aró mariyúm, endilla hoi Donald Trumpor torfottún hoór. Iranor diba president Pezeshkian asé dé, ibár torfottún hoódde Irane ehón Amerikar loiyóre ful laráir mari cámil ói giyé goi, en hoiyóre elan goijjé. Ar Iranor bidecór montiri zibá niki asé, ibár torfottún hoódde Amerikaye endilla dhoóñr nuksanir mari táibo, Osodi, Hárec, Diya ziyán niki asé, yíanoré Amerikaye kobza goríbolla kucíc goródde óite gile, aibó de fous híinottún ekzonor dá ziyata zai nofaríbo, en hoiyóre elan gorér. Amerikar Secretary General zibá niki Foreign Minister ó hoó, Marco Rubio zibá niki asé, ibár torfottún hoódde Iran loi saádde óite gile zibá tibilor uore mabalar rasta asé, ibá aijjó kúla asé, kintu Amerikaye uottún hámla gorédde endilla thaimor mari. Endilla hálotot Cainar ziín niki bidec montiri asé, itarar torfottún hoódde Saudi Arobor dá ar Arob dec ziín niki asé, itaráre endilla laráir mari nogólaiyó, endilla hoiyóre elan goijjé. Ehá Amerikar torfottún Iranor thon, Busher, Tabriz, baade Shiraz, ziín niki thon ókkol asé, iínor mari beca beci hámla ókkol goijjé, ziínor mari ekzon Iranor fous moijjé, en hoiyóre yó hoór, ziyán Tabriz asé, yíanor mari. Ar Bahrainor mazé, Kuwaitor mazé yó Iranor torfóttun aijja beca beci zaga ókkolor mazé hámla goronor zoriya ziín air defense systemor radar ókkol asé, iínor nuksan óiye hoódde yíanor yó zana giyé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.